Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi. Batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita, wahai sahabat tolam saudara. Assalamualaikum. Keterangan dibaca ada punah tangan setia kita. Nangali terjadi, nangali basuh banyaknya jari, iolah limo buah hukuman wajib kita. Pertama sadat sumayang, nang kedua ketiga masakan kempek puasa, kelima naik haji ya kuasa, itulah sebab jari dalimo ya kiwani jo kalau hikmahnya ke dalam negari. Pertama bernama siang pujari, sami sarang tua di dalam negari. Kedua tunjuk namanya jari, sami seorang cadia pandai di dalam negari. Untuk apa nunjukkan niko dan ini. Ketiga ilaban nama si jari mati. Daripada kawan tagak nan tinggi, sami sarang kuat naga barani. Umpama tentara dengan polisi, kampek banamo si jari manis, sami sarang kayu di dalam negari. Untuk apa lakek kenintan dan podi, kabaken batinggang de anak negari. Kalimo kalingkian ketek sekali, sami selera ayat di dalam negari. Nombor lima ini kau tidak sepakat, apa-apa keraja takkan mungkin selamat. Oh dia wai kesemuanya balik ke dalam negari pulau Baitu. Nombor lima ini kau tidak setuju, dan seorang malau, seorang menganju basali siapa alumajo pengulu. Orang na banyak lagi cakap ragu, antar ke sini antar ke situ yo janganlah dipakai yo. Alasipan olah Baitu, alasipan olah Baitu. Itulah sifat kaleru mulai bana iyo dengan Bismillah iyo puji Bismillah kita dan alhamdulillah kulillah nak turun rahmat daripada Allah iyo nada peula supaya dari Rasul ulullah iyo sahabat iyo itu
lan sung Odaro iyo mano la si pandang le panuntun iba asamu akasening nian mina lenam ikona amonyo andi bawah olah de pimpinan olah pirion talang ayangnya karano adekahanda iyo si pembaco yang angado ana curito na lamu bana akan kami ibao ana curito na denan kuno yo masuk daun Ulunya nasi sejarah Nabi Ibrahim Nam itu nang amonyo Anak saja mulai beliau lahir Ladi mano etang Ampenyo dalam sejarah Inanenyo itu Adeyo iyo lang Alamu si pandang ala denam ko ado denam ingin emang ambao denam otari ni mo kasih dan lai tarimo suka oma alun lelah kami yo de anak muda muda ode sejarah iyo delah lamung dalam tidak odi baco dalam iyo kok sangan alah kami yo dalam tolola asapo dalam iyo kok kunun orang raja lesarelo pulo iyo malun denyo lamung dan tidak odile ibaco iyo denam otari mo kasih iyo denyo otari ini mo suku ilalai yo anayo Sarato jo korbannya ayam mulai ananio aba apu poh nasibnya sawa katuna gedenya oi lala bagai-bagai cuaritonya ayam mulai ananio sejarahnya itu ya de panjang samparono oi lala ananio ayo kabanya tokan mana yo dan namo iyo bapunya ayam mulai ananio Sarato umurnya kabasa buyo nekan pula dan wilala ananio Sababa itu bana kato kami berdua ayam mulai karena iyo kanda ala si pembali atau iyo si pandangannya dan alilala ala ala iyo karena di luar mereknya akanlah tak jana tak jua ayam mulai
tentu dalam yo de kasetnya de na ilala ala ala Nana sejarah Ibrahim kami depan nyato dekat kami pacar tua kanan dua pasang anangko dan hampir yang tala yang namulo para tamu dan nama guru no de Sahara bilang nan kena dan nama inge bana tolan di sana dan nama supayo na ranca dipandang mata karano iyo nyo kaset dan nama lah bajalan juona nyo barisi kanda nonton bersama biar kanda nantuo kalau kanda lainan muda laina samo dia gihon kanda iyo kaduonyo alai ko kanda nantuo irama pengajian taraso penle ko kanda namudo iramanyo nan sero sarato lejo lagunya itu namanya dan le kami mohonkan mulai sekarang naiko sesudah kami mengaji dengan lekang pulau dan nak kami usai dan malasi tambulamu sejarah lana Ibrahim di sana bana yo basuonyo oleh nama no sagalo ayah nana ibundo itu ya dipakai walau kamarno mati kali tompa ajal kotibo jadi film sari pandang nanya to nanti tare kasudahan kato ayah wajah tubuh najale babeso asal nyawa asal nyawa kami panyato asal tubuh natabayang pulo Allah joala beso na inge na babeso bana oi hayun dan haya na jale bana iya za josepan na putui bana oi pandang maripan di masa sekarang dengan kerajaan di juzu aman janganlah ragu di surat tarik pandang olehmu parian surillahi dengan insanu yo mimma kulika kemudian itu wahai sama pikirlah kamu dari mana bana dan nama asal dahulu asalnya nyawa yang haru dari lepadonu dari lepadanur tarabilai nyopalo sejarah lainnya itu elonella tampu karena jadinya ijo hati lainan sungguh asalalnya tubuh ayat taulai pembadan dari pada bumi oleh sama to Adam ditampo Jibril tanah saganggam oleh asal oleh ada pun asal oleh si perempuan dari tulang rasul oleh si Nabi Adam ada pun nyawasai anak cucu Adam dari lahir
pada bumi iyo sekali bukan dari lainnya bumi iyo Tuhan jadikan anak cucu Adam sama sekali beribu bulan bayuta oh hidung lejo mati oh semulanya itu oh sudahlah terjadi oh bukan barasalnya oh daripada bumi oh Adam ada batampo dalam sarugo dia rusuh Adam dalam nyawa batampo kalau nak tahu dalam sejarah lama ini jalan guru kaji di panyato nalale hulu nanyato muaro kalau nalai putu pandang le taki bukan le jojanyang naya le kalengi ya bukan le josapan baranang le dilawi bukan perlu bakulima tohide kareno kulima ondalai sama to kulim ondalai la suci nyawa ondalai la suci badan bah ini karibun katonyo Tuhan ladenyo aku iyo lai bersangatan kapadola ibadi nasiari paham cukup di siko di saat pengajian mano sagalo pinatong basa mulai baraubu wakatu andalai bajalan juo andalai jalehnya duduk oleh jurito nan cakot dengan kambana sekarang nangko karena oleh kawan kamacunu bopuno nan sehara olaman nanti juo kandikanda karpula kadosan kita gurun sara cubo batanyonan sejarah Ibrahim kadiu sai sabarangko dalai janganlah tolan dalai baba sobaso dana warang napa baso la papa ruinyo alun nabi Ibrahim nabi lanyo kita nabi Ibrahim lele nabi kita juga tapi sejarahnya yo memang nalah lamu memang lalamu kan itu bunyi curito karena dikandakan de pandang basamu nah sesuai bana buli jo isinya mari kita uka sejarah lama sejarah nana Ibrahim satu nana ko orabanyo anak sanang bana masakan basamu ba apa mulanya ba apa nasibnya mangambang agama Tuhan yang atur dengarkan sekarang aku gurun sahara tolonglah batanyo nak kami uraikan sacukui-cukuinya nak jaleh bana di dalam dadu ledun sana kami jangan baso tolonglah batanyo dengan lesa sudahiko sejarah Ibrahim naka amire iyo panyato nak kami buka bana dengan lasi tambolamu sanang hati masakan basamu orang si pembali atau si pandangannya maalun lada tu kita lah jampayah bajaso tarimo kasih dan tarimo syukur supaya
si junjuang oi jo sana waluntung. Atau di Solo ke Bukit Tingginya. Anda nama gurun Sahara jo piring talayangnya. Allah dek jarang batamu mulai dosa hari basuh. Nak jangan ragu Dalai pinonton bahasamu. mulai baru buang waktu. Obat jalan jua nak sanang mana. Dalai sekarang naiko. Mano masyarakat si pembali namo atau si pandang tuo jo mudo. Mana sanang hati kitul ada bahasamu. Mana isinya kaset nak jana leh pulu. Kan itu bana lai sekarang naiko. Sejarah Ibrahim syarat korbannya. Kan itu bana Akankah kami baca, kami uraikan sasudahiko. Nonton mandangan nak senang hatinya. Apalagi waktu mandana sabuno. Terima kasih, terima suka. Pucua dicinta ulam nanti boh. oleh karena itu dikandakan pula. Iyo kadosan kami dan laisa sudaiko. Turun salah rambarinamu karena kita jarang basuh. Jarang batamu sarupoiko. Sejarah Nam Ibrahim memang lalamu. Nak kita saibana dikasih nangku. Inilah lati bonde pulau masonyo. Masuk deknya kita sama tukang curita. Iyo ko kanda baik kanda odalai biasa saja. Dan sekali di senan, sekali di siko. Dan hujan jo pandai balasan biasa. La tolonglah molah sambung. Oleh sasudaiko. Anda jo bualai naranca, jo lagu lenan sero. Biar nonton lade mandanga, nak sanang lade hatinya. Dari piring talai.